Makmei hiu. Hei. Advent Christmas Ruangmei Takhwang Dimapur. Hei de. Sei de tau ni. Tap tap mei ding e. Duk, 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 pat ding e. Professional. Nang da lau hem na lau ro, si tu ni pui. Lak, mei tu ni mui lau. Nang da bong. Hei, hei. Number one, ai ni sa kamei. Aniu Pu Ringhmei Kaipouc, Poubauhmei Jisu, kadaina thuanc ku e. Poubauhmei nang zauzian adi gay kan sa o Ravguangc. Poubauhmei, asei tuang tingkum 2020, 21 tuang tingkum January date 1 pui nungc tei rui Poubauhmei phuamlingmei kathui, Poubauhmei nang khou lwmloumei kathui rui nai bammei khwan ta Ravguangc nang rui daw suina dawlouna, Poubauhmei tingkum khum a Poubauhmei nungc kai nungc kuna lungc guang khwan sini, kaikhunmei guay khou, kaikhwangmei guay khou, tam ramnamei swn sian si, thei zay zimei thu sang zaymei tiilou mak ding the, Pu Ravguangc ta daina thuanc ku the. zay kaina thaylouna rau khou pumlou puni. He, sinmei zingbangc gaanv suangna, guang riu gaanvmei gaanv suangna, nai kaibian niw ta zaylouna gaanv suimei khou zaylou o. Zauclou karimdeina thau the, guang le Ravguangc le Ravkaikuang. Hallelujah, hallelujah, kau le di suan dau diu. He, sinmei zingbangc gaanv suangna, guang riu gaanvmei gaanv suangna, nai kaibian niw ta zaylouna gaanv suimei khou zaylou o. Kapiru kailoumei, chana puna ramzian ta thuanmei. Zauclo, chana guay lungchamna lungc bammei hei adih charin kan tu cho? Khatni adih kagay thay kan tu cho? Mi hei kaman kungmei thau Aaron pi khou bunlou tina, kapi khou rui kamuang hiu khou luangc keyna, katuang pheysuang guangc khou luangc keymei tei kum e. Tingsaengzaeng ringhmei panty tiilou kan the. Chuloumei kathuic khou Ravguangc rui siam tiiloumei sw diu. Thank you the Teresa, nang rui Bible pass suiloumei khang ta. Kumna tau thu gaychamv tei abungc zuni rui gang laloumei sw diu. Kaluai dana, gaymei tingzin. Chakhwang swmei, kaina swmei, Lydia Liu, kamei zayloumei pei. Apu Kaichunglan, Kipou, khatni apu Isaac, Kaikhwangpou, apu Santuang, chakhwang swmei apu, apui guay, apu lau kaguay, akaina kaguay, meic kaguayna ta neihlamei Christmas twna thuanc riu the. Kabangbi khou ai pari khatna thaloumei. Ganv khat pu ha, maansei guayna chakhwang sw bammeipu program dai dai katai thei, mhun tii ra, tii rou ding sw mhun ni, bouquet. English mei na sa the bouquet, mhun phuam ni. Tiilouna bam ganv tei, mei tuang function kabammeipu alau khat na kamei tei, Uza le, nang mi mhun bang na khou tiiloumei nang tabui sw khang tha, hi ti tei. Hei, ai thay mak ti tei, ai mhun kai kala ta ni thaymei ti. Nang akhang tiilou nuh pham bo, sa tei. Mi alau na tw na. Mi meic dai pu tw na hoi, lau si. Tiki nang tabui sw khang so, kalou za dai pu tw na hei alau pu ta khi ti tei. Kum ti mi alau pu tw na samei kum bo the. Ai apui khang guang tiilou ni na, sa tei. O, nang pui khang guang tiilou khang tabui tuang program nai na so ti program nai thuaymei ki. Apui hei, ai ta thiam khou rui na, ai ta pam puanlou. Ai ta thiam khou rui na, ai ta dui tiilhoulou, siam ruai swna tithau na, ai sai kamei ta thuanc ku e, twna guang sa ta ni na de. Kum ta mei mhun bang ta ti hei uza dai, twna tiilou the tu hei na khang ta. Mi na, mi tei la guang na di kapui khang guang tiilou the tei, mi mhun bouquet, flower, mhun tuang bouquet ta. Kum ta kapui rui la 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 the tiki, kapui rui na, meipu naw na pu tu pam na sa tei. Abung na le, nang mhun gaymei phungc guang e tiki, mhun pang khou, gay liangmei akhang swna thu nang hei amhun thi de, twna. Mei kapui tw rui na, hei alau nau ta kumna pam na kanei hei, nzianmei chaeng sw. Gulou na ru, gaeklou na ru, kaina lamluina bam tuang o. Nang bang twna kalui makmei, kakhun, kakhwangmei, maansei kaguay rui. Atau hei nang tuang, thanmei tuang, Prophet Isaiah khou dinclou kumna, ringhpouc ngampri rimei kaloumeipu, guang guayna guang guang, chamduan o, lungning bak paro twna, tilum tuang, rasam ta lena, nang bak paro. Guang tang ngam mak thui mak bam sini, nang rui, katu lumei tuang, rasam thei lana. Mi kok khatna sini, asei nang tuang zaeng thak twmei zaeng ganv khou. Kakhunmei, kakhwangmei, kaguayna rui na. Nang zanc thanmei zanc khou, bat po nung hei nai. Nang tuang thanmei tuang Pentecost nungc tu kumna. Maansei kaguayna tau nuh sw bammei kiam ta. Kaguayna tuang bumaengc khou mhan bung kumna kei sw. Galau gulou twna nai e. Aniu Kaipouc Jisu Khrista paan khou e. Amen. Kapu kanow khatni Maengc Nthanmei zaeng khou hymdaihmei naimei sw kan di. Aniu Christian mei guayna khang rui nai kha lou. Kapu kanow khatni Maengc Nthanmei zaeng. Pui swna, panty Ravguangc rui ganv pui sw tho, ma pa khou bam bammei guay abungc pan hei ni the, lungc saeng lungc danna lungc kan du tho twmei tei, kakhwangmei biak the kum salou tuang the. Na thou ku ni bam da khou, pa pa nau guay, kani thou nau ganv thangc guay. Lu ganv hei kani danna thangc ku the. Tu si, hei kani danna thangc ku e. Nagamese ni sa tha mak the. Bam ni bam mak ni. Bam da. Apuni duijon ke bisi thanks. Apuni duijon ke na. To apuni duijon pora hi amakhan ke khelai dibo. Katu khana le khabo. Banai dise. Ya bhal pora khabo amakhan. To apuni duijon laga power ase de aji to. Apuni duijon thaka pora hi amakhan bi bisi jama kori kene khabole ahise. Eku dibole nai hoile bi apuni duijon ke Isor pora iman dangor blessing pabo apuni duijon ke bi. To mane family ke khushi kuribole jamai. Itu hi power ase. Amakhan ke sob family ke apuni khan pora hi organize kori kene, mati kene he, kam sam kori kene, bisi kam tu kori dise. Thank you. English pora kobo hoi koi, kobo hoile bi Nagamese pora kobo. Thangc ku the, kumlana, akamei guay ni lungning da lana. Pui swmei nunc guay ta song star pui. Khading bo, kata, kama, ta peng ta ding tha lo. Bambo. Ding tha lo kama, ta, akua tuang song star pui the, ding tha lo. Hei hei, song star pui the kamei ha, akua khou. Hu sam mei kamei di the, kama kamung tu pui na khou, akua hu sam mei kathui lu kamei he. Song star na pui lu tuang the, kau khou tuang the. Kamei ruang ni tha mei pui the, pui ni khan ta pa de pui the. Hu lo kamei. Hei hei, nu guay hei hei. Pu guay taban malan mei le ha pu guay tu sini ta, kamei rui na sam luna, ru pon kariang luna sam na si si the. Anu guay hei son choi son the, thangc ku the, kapan kuri the, kamei rui sam na tuang ni the, ni gay ni na ka tu thangc ku na bam da khou. Kumna tabui bui sw tu sini, anu guay best guay ta, sam bi gang tu te na, malou ma, malou kai ma. Swan na pu ta, nu tu mi sam mi si se na tu te, ho de ra. Sap tu na nu tu si si gan da sa, si se na ra pu tu ni. Solo tu tu nung ta pa ta pi za ma tu kun the. Na best guay swan swan tap tu kan ni za nau swan ba gan swan nam le pa. Kamung pum hu ko ya sw bam ni mi tho. Kama ta peng bang ko sel kum pi za kri na. Ka tu thangc ku mu sw ni kum solo tu pi tuang the. Nambi pau. Nambi pau tuang lo pa tho. Nambi pau tuang ta ti ni pin hei. Nambi pau tuang. Wah, Rosemary. Kata lo ni lang lo ni lang. Nang Korean khui ni mo. Rosemary tha. Rosemary phang, Rosemary tuang phang de mai de. Lo ni lang lang. Bibia, Bibia to, Bibia to. Teresa, Teresa. Joshua. Zian zian hak pui kan. Sei lo lo pui. Adal dina lo su. Oi, chu chu zo zo. Tam sin nang lo rai don ta. Ya, mana. Grace. Oops. Ai ya, alo ni liang phang dak san ni mo. Pui la. Kaka pau tuang da phang da tike. Thank you. Etu khan khotom kuri dibo lagibo na. Ki ki bi jaise bi najane de hoile bi. Ha, hobo. Ki ki jaile hobo. Ki paise olai dile. Naparile kuri. Spoon nai, spoon, bhat laga spoon. To, etu laga daba. Pet nari wana. Amadu tan, oh, dibo lage. Hoi, check sw lou lou. Speed na de hak zai si bo. Okay, tho. Baba, nang kin tu tho.